Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini guys ya, kita makan lagi guys. Kali ini mengulang yang kemarin ya guys ya. Mie Gaga ekstra pedas, mie Gaga 100 guys, 5 bungkus aja guys. Lagi diet guys, lagi nggak selera makan, cukup aja guys ya, 5 bungkus aja guys ya, nggak usah banyak-banyak ya guys ya. Jangan ada yang nanya ini kenapa mukbangnya mie terus. Cuma mie yang suka ya guys. Selain mie nggak ada yang suka guys. Maaf ya guys ya. Kita makan mie dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mie Gaga ekstra pedas. 5 bungkus saja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys. Bagi yang pengen guys, silakan merapat ke warungnya Wana Pancer guys. Jangan sampai keburu habis ya guys ya. Bisa stoknya nggak banyak guys. Buruan guys, sana guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys. Masih panas ah. Wow. Minum dulu guys. Sumpah ya guys ya. Inilah mie terenak yang pernah saya coba guys. Mie zaman dulu guys. Masya Allah, kami dia. Lagi bikin konten guys, yang ganggu guys ya. Jangan ganggu ya guys ya. Nih guys, ada security gemoy guys. Baru bangun guys.
Hmm. Ito lagi guys. Ya, anak kami pengen makan juga. Saya ikutan kalian ya. Kenapa? Suapan terakhir nih guys. Tuh guys, ada yang senyum-senyum guys, mau kesini guys. Iya lagi guys, dia lagi nengok konten kreator lagi mukbang. Dia orangnya guys ha. Dia Robines, yang dia Robines dia. Habis guys. Nah, bungkus guys. Lagi dia guys, 5 bungkus aja cukup. Anjing, lagi dia 5 Nah, bungkus. habis guys, 5 bungkus. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih ya Allah atas rezekimu ya Allah. Oke guys, merapat ke tempat Sibana ya guys ya, keburu habis. Oke guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.